Torbung Banglada IDP Singna Mayumda Hanjinba Khara Hauraba Matung Ngarang Numidang Kuki Kudai Paiba Singna Bohum Yauna Nongmai Kaptharakibagi Thawongbu Yaningdaba Fongdoktuna Khangabok Apunba Maira Paibina Sinduna Ngasi Nungtil Khangabok New Market ta Khongjang Changsinkre Maira Paibi Singna Changsinkiba Khongjang Aduda Saruk Yakibi Khangabok Apunba Maira Paibigi Joint Secretary Thokchom Muhinina Fongdorakpada Ngarang Ikhang Khanghaudana Kuki Militant Singna Bom Amadi Nongmai Kapsilakpa Adu Yamna Kanna Yaningde IDP Singna Mayumda Hanbangamdana Wana Lairingai Cherekta Sangai Festival Fauba Namfuda Tausinduna Miyamki Kolau Fauba Wa Oina Takidaba Matung IDP Karana Mayumda Changba Hauzaba Asida Ikhang Khanghaudana Bom Nongmai Kaptharakpa Asi Yabangamloi Maramaduna India Government Amadi Manipurgi PR Government na Lautunaraga Chatharakliba Lalong Asi Maira Paibi Singna Yaningde Mahakna Makhatana Hai India Government Amadi Manipurgi PR Government na Lautunaduna Maitei Furupu Namthana Honarakpa Asi Laibak Thibani Awaba Kaya Mayok Naringai Cherak Asida Maikai Mari Makta Maitei Furupki Mi Amata Chatpa Yahandana Maitei Bu Ngayok Chafuda Thambiba Aduga Kuki Singbuna Free Thadoktuna Chingdana Lo Ama Tamdana Lo Ama Chatuna Maitei Namthana Bahonaba Asi Yabang Ngamloi Haiki Ngasigi Khongjang Aduda India Government ki Thawong Yaningde PR Government ki Thawong Yaningde Chingdana Lo Ama Tampaktana Lo Ama Chatpa Yaningde IDP Sing Mayumda Halhalu Manipur ki Mafam Khudingmakta Maitai Machana Chatpa Yahalu Amadi Torbung Banglada Nongmai Kapsilakpa Yaningde Haiba Kholau Singsu Lauki Nakal amaromda ngasi Thaubalda leiba New Era Higher Secondary School ki mahiroi singna Asian Highway 102 Thaubal Wang Matabada Thoraktuna Kholau Kaya Lauduna Khongjang Changsinkre Ngara Ikhang Khanghaudana Kuki Lalhobasingna Ikhang Khanghaudana Nongmai Kapsilakpa Bom Yauna Madu Akhoi Yaningde Haibado Akhoi Khangbo Apun Mamara Paibilukna Hondokchabani Hauji IDP Sing Mayumda Changba Ngamdodana Awaba Mayunadana Lairingai Tanjasida Sangai Festival na Maram Waraga Sangai Festival Pathokpiganu IDP Sing Mayumda Changhanbiyo Haibakandadi Wa Oina Tabidraga Madubu Sunaduna IDP Khara Mayumda Changjaba Hek Haubaga Sumani Ikhang Khanghaudana Kuki Lalhobasingna Nongmai Kapsilakpa Bom Yauna Kapsilakpase Akhoi Thammu Sokna Yaningde Maram Maduna Hauji Paliba Akhoi India Government amasung PR Government Habitat Manipurda Leiba PR Government Anisina Lautunaraga Tawrliba Asigumba Lalong Ase Akhoi Khangbo Apun Mamara Paibilumna Yabanga Moi Yaningde Maram Maduna Hauji Manipur ki asiyangna awaba mayong naringai matamsida India Government amasung PR Government na lautunaraga Sangai Festival sinbiduna adagi hauji akhoi maitai haiba phurupsibu namthanaba awaba mayong naduna leiringai tanjasida namthabagi changse kayam namthagi ada lambi hauji maigai mari haibitare maigai mari amata chappa yadadana asomdana Suchanpur chappa ngamdri asomdana More chappa ngamdri Kangpokpi chappa ngamdri asiyangna awaba mayong naduna ikhobu maitai haiba phurupsina ngayok chappuda ngayokpudona thambiba aduga Chingda Lairiba Kuki Singbuna Frida Thadokpa Chingdana Luama Tampatana Luama Maitei Purpu Namthana Honabase Akoi Nupi Obi Mama Obi Kuni Yabanga Mo Habi Yaga Magi Tawang